vert luisant. Mademoiselle Pauline Guiol, de Nantes. J'aime les grands chemins de France, ces allées de sable fin, où l'or mêle son clair semis, qui contourne les monts et longe les vallées, dans la placidité des bois endormis. Je les aime surtout quand les ronces des haies leur font comme un ourlet de verre tendre, où reluit au soleil du matin le sang des rouges baies, et que des fleurs de flammes illuminent la nuit. En Bretagne, souvent, le coup d'œil est étrange. Dans certains soirs obscurs, pas un pli de gazon, pas un creux des talus que la bruyère frange, où la goutte de feu nourrit la foison. Dans le genêt doré, sous l'ajonc d'émeraude, partout la fleur brûlante allume son éclair. C'est un essaim vivant d'étincelles qui rôdent dans des lueurs d'aurore et de firmament clair. On dirait les trésors, éparpillés dans l'herbe, de quelque écrin géant répandu sous nos yeux, plutôt les fragments de quelque astre superbe qu'un choc terrible aurait égrené dans les cieux. Ce sont des vers luisants. Un beau soir sombre et tiède de printemps, par le chemin qui dort, le caprice nous vint de pourchasser dans l'ombre le vermisseau trahi par son écharpe d'or. Mon ami avait fait un rais de sa voilette. Mon ami... et mon souvenir printanier. Et pendant qu'au hasard je faisais la cueillette, le blanc gilet gardait les petits prisonniers. J'allais par-ci, par-là, perpétrant mes rapines, de broussaille en broussaille où l'insecte avait lui, jusque sous l'églantier tout hérissé d'épines, dont la griffe souvent vengeait le ver et lui. Et tout en fouillant l'herbe et les buissons agrestes, j'imaginais voir le vol vertigineux des planètes au fond des profondeurs célestes, jalouser le lambeau de tissu lumineux. Que je vous arrête, enfin, moisson d'étoiles faites, bras dessus, bras dessous, nous rentrons au château. Tout le monde applaudit, et la petite fête d'illumination s'improvise aussitôt. Un beau parterre est là devant nous, riche nappe, où le printemps a mis ses plus fraîches couleurs. Le voile s'ouvre, un flot phosphorescent s'échappe, et des gerbes de feu roulent parmi les fleurs. Les faits furent radieux. Les recoins les plus ternes s'éclairèrent. C'était, spectacle inattendu, comme une légion de petites lanternes, sous les feuilles cherchant quelques joyaux perdus. Les faits furent radieux à provoquer l'extase. Les pétales bleu ciel, bronzés, diamantés, les corolles d'argent, de pourpre et de topaze, tout formia soudain de magique clarté. C'étaient des lueurs d'or, des chatoiements de bagues, un rayonnant fouillis des plus purs incarnats, des reflets opalins au miroitement vague, noyés dans la rougeur sanglante des grenats. L'air était doux, le soir serein. Nous nous assîmes, en face, sur un vieux banc de pierre, et longtemps, le regard ici-bas, mais l'âme sur les cimes, nous voguâmes au vol des rêves inconstants. Cependant que la nuit, moins sombre et moins voilée, nous donnait, par moments, l'illusion de voir, du grand dôme d'azur la voûte constellée, se mirer dans les fleurs comme dans un miroir. Le lendemain, hélas, ici-bas tout s'efface, lorsque, le soir venu, pour savourer encore le spectacle charmant, nous vîmes prendre place. Il ne restait plus rien du féerique décor. Plus de petits follets errants. Par les pelouses, les quiconces épais, les cailloux trébuchants, et le réseau feuillé des charmilles jalouses, les lampires avaient trouvé la clé des champs. Il en restait à peine un ou deux dont la flamme brillait comme un regret, tandis que nous disions « Voilà bien le symbole et l'image de l'âme, avec ses songes d'or et ses illusions. » Tout te sourit d'abord, jeunesse inassouvie, la lumière et les fleurs couronnent tes festins. Mais pour le cœur qui veut recommencer la vie, s'il reste encore des fleurs, les flambeaux sont éteints.